Loron solok no kmanek ba maluk rona-na'in sira, GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Maluk sira, ho rahun kmanek Maromak nian, ohin ita hasoru malu fali, hodi reflete didi'ak aliansa domin Maromak nian ba nia povu, no povu ba Maromak, i liuliu ba povu Timor-Leste. Aliansa ne'e sai metin no sai kmanek liu wainhira ita kria ambiente espirituál ida moris família nian, iha ema ida-idak nia moris, nune'e bele fó espasu hodi rekoñese aliansa domin Maromak nian iha ita-nia moris. Maluk sira, ita haree hanesan Antigu Testamentu, ita haree Génesis kapítulu 1, no mós kapítulu 2, ne'ebé Na'i Maromak hakiak mundu. Na'i Maromak hakiak ema feto no mane. Na'i Maromak halo aliansa domin ida ho sira na'in-rua. Maske sira la fiél ba aliansa domin ne'e, maibé Maromak hadomi nafatin sira. Maibé ita haree husi parte ida, Maromak hola desizaun ida hodi duni sai sira hosi jardín Éden nian. No mós ita haree fali iha Antigu Testamentu, iha Maromak nia aliansa domin nian, ita haree iha Jeremias, ne'ebé katak Maromak nia domin ba ema ne'e importante tebetebes. Maromak hadomi ita tebetebes, tanba ne'e mak nia halo ita tuir nia ilas no ninia retratu rasik, katak ita-nia semelhansa Maromak nian. Hafoin ita haree katak aliansa domin ne'e, Maromak hatudu husi nia fidelidade ba ita ema. Oinsá mak ita atu fiél ba domin ou aliansa Maromak nian ne'e iha ita-nia moris loroloron nian. Ida ne'ebé haburas, hakbiit, hakmanek ita-nia domin ba Maromak, hodi hametin nafatin, hodi neon-na'in no matan-moris ba aliansa domin Maromak nian ne'e, wainhira ita moris iha vida orasaun, vida espirituál ne'ebé lori ita halo esperiénsia kle'an liután kona-ba domin Maromak nian ne'e, nune'e bele sai hanesan liman-na'in Maromak nian iha fatin ne'ebé ita horik bá, no iha fatin ne'ebé ita bá. Nune'e mós ita haree iha Ezequiel kapítulu 16, versíkulu 60 to'o 62, ne'ebé ko'alia kona-ba domin ida-ne'e. Domin boot Maromak nian. Maromak la hasees an hosi aliansa domin ida-ne'e. Ita haree katak domin ne'e halo ita sai ida besik liután Maromak, liuhosi ita-nia vida orasaun, liuhosi Eukaristia, liuhosi sakramentu sira ne'ebé ita selebra, hanesan ema ne'ebé simu no halo aliansa domin ho Maromak. Nune'e mós ita haree aliansa seluk oinsá mak Na'i Maromak halo aliansa domin ne'e ho Noé. Ita haree Génesis kapítulu 9, versíkulu 9 to'o 17. Katak liu tiha dilúviu ida boot tebetebes, Na'i Maromak hafoin hikas fali nia aliansa ne'e ho povu ida-ne'e, ho Noé ne'ebé reprezenta umanidade tomak. Katak Maromak nia domin la para, la et de'it, la hakat liu de'it, se wainhira ita ema la iha ita ninia konsentimentu ba domin boot aliansa ida-ne'e ho ita-nia an no ho Maromak. Maluk doben sira, katak Na'i Maromak halo aliansa ida-ne'e hodi hatudu ba ita katak ita-nia moris hanesan ema, hanesan ilas Na'i Maromak nian, katak ita iha responsabilidade, ita iha kompromisu ida, fila hikas ba domin Maromak nian, hodi haree ita-nia vida ne'e la'o tuir domin Maromak nian ka lae. Hanesan inan-aman, ko-edukadores, ko-kriadores Maromak nian, oinsá mak atu forma, eduka oan sira ninia mentalidade, hodi sai karáter ida ne'ebé vizivel iha moris ohin loron nian, no moris ba aban-bainrua nian. Katak korresponde ho aliansa domin Maromak nian, hodi halo ema ne'e sai sensivel liután. I sensivel ita parte ita-nia vida umana ne'e, vida espirituál, vida sosiál, ne'ebé halo ita iha integridade, personalidade, hanesan ema kriatura Na'i Maromak nian, hodi hasasin nafatin aliansa domin Maromak nian ne'e ho ema hotu-hotu. Nune'e mós ita haree aliansa domin Maromak nian ho Abraão. Abraão ne'ebé halo tuir de'it Maromak nia futar liafuan. Na'i Maromak bolu, nia husik buat hotu-hotu, nia husik rai ne'ebé nia hadomi. Nia lori nia ema sira, nia balada sira hotu nia lori. Ninia sobriñu ne'ebé la'o hamutuk, Lot, la'o hamutuk ho nia, hodi hakat ba to'o rai ne'ebé Na'i Maromak promete hela ba nia. Maske nia la to'o iha ne'ebá, maibé domin Maromak nian la kotu de'it iha dalan klaran. Domin Maromak nian hada'et hosi jerasaun ba jerasaun, to'o jerasaun futura, to'o jerasaun ne'e, mundu ne'e remata ninia kamiñada iha moris loroloron nian, liuliu hanesan ita-nia kamiñada iha moris ida-ne'e nia laran. Nune'e mós ita haree katak Abraão ida ne'ebé Na'i Maromak promete, ó sei kous, ó-nia oan sira sei sai barak hanesan fitun sira iha lalehan, hanesan mós rai-henek sira iha tasi. Ita haree Génesis kapítulu 12, versíkulu 1 to'o 5, no 17, 1 to'o 14. Ida ne'ebé lori ita atu haklean liután. Maluk sira, ita buat hotu-hotu ita iha. Posibilidades, oportunidade Maromak nian fó ba ita ho dalan oin. Be oinsá mak ita fó tempu. Oinsá mak ita konsentra uitoan. Oinsá mak ita husik uitoan Mister Black ne'e, hodi fó tempu atu lee leitura sira-ne'e, atu reflete ho oan sira, atu reza hamutuk ho oan sira, reza ho belun sira, hodi hametin nafatin aliansa domin Maromak nian ne'e ho ita nu'udar nia povu. Foin ita haree katak hosi parte ne'e, oinsá mak Na'i Maromak halo aliansa ida ne'ebé ho Moisés. Ita haree Ézodu kapítulu 20, versíkulu 1 to'o 24. Moisés ida ne'ebé nia la'o, nia sai hanesan manu-foun iha rai ne'ebá. Maibé nia la hein katak buat sira ne'ebé sei akontese. Katak Maromak nia aliansa sei transforma ita-nia moris, halo ita iha etapa ba etapa, halo esperiénsia kle'an, hodi haklean ita-nia kompromisu ho aliansa domin Maromak nian, iha ita-nia moris hanesan ema fiar-na'in, hanesan ema katóliku, hanesan inan-aman, hanesan sé de'it ne'ebé katak moris iha mahon aliansa domin Maromak nian ne'e. Ida-ne'e katak Na'i Maromak halo aliansa ho povu Israel nian, liuhosi Moisés, aliansa foun ho povu Israel Maromak nian ne'ebé nia hadomi tebetebes. Ida ne'ebé dehan, ó sei kous no hahoris. Ó-nia oan sei sai barak be barak, hanesan fitun sira iha lalehan, no hanesan rai-henek iha tasi laran. Ita haree realidade moris povu Israel nian. Ita haree ba situasaun mundu nian, ita interroga ba ita-nia an. Será que ha'u moris duni ho fidelidade promesas, aliansa domin Maromak nian ne'e iha ha'u-nia moris, iha família, iha sosiedade? Nune'e bele hada'et ba universu tomak, kuandu iha família ida ne'ebé moris iha moris fidelidade ba aliansa domin matrimoniál nian, ho reflete domin Maromak nian ho nia povu, katak ida-ne'e sai hanesan dolen boot ida ba transformasaun, estabilidade, moris iha pás, moris iha domin, moris iha unidade. Aliansa domin ida-ne'e, liuhosi anu jubileu santu, ida ne'ebé dehan katak ita peregrinos da esperança, katak hafoun hikas fali ita-nia kompromisu aliansa Maromak nian, hodi la'o ho esperansa, la'o ho fiar, la'o ho domin, basá ho Maromak, iha Maromak, buat ida sei la susar ba ita, importante ita moris tuir dalan ne'e. Hafoin ita haree hosi parte seluk, aliansa Maromak nian ho David, ne'ebé Na'i Maromak promete hela ba nia katak sei estabelese ninia tronu, ninia tronu boot iha ninia desendénsia ida ne'ebé sei horik iha ne'ebá, sei hanaran, sei hakmanek ninia etapa tomak husi jerasaun ida ba jerasaun ida ne'ebé sei la hetan rohan. Ita haree katak David, ita haree katak hosi tronu David nian, tuirmai David foun mak sei tuur iha tronu ne'e, ida-ne'e mak Kristu Jesus, ita Na'i no Maksoin. Foin ita haree mós iha Jeremias kapítulu 31, versíkulu 3 to'o 34. Na'i Maromak promete hela buat ne'ebé furak no kmanek ba ninia desendénsia sira. Ita haree husi ne'e, oinsá mak Na'i Maromak hakarak halo ita sai furak no sai kmanek liután, komprometidu, feto no mane, ita presiza sai fiél, leál ba kompromisu aliansa domin Maromak nian ne'e, hodi haburas ita-nia vida espirituál, iha família, iha komunidade, iha kreda, no iha nasaun. Nune'e bele sai mós liman-rohan Maromak nian ba ema seluk-seluk. I nune'e mós ba ita katóliku sira, ita sarani sira, katak ita halo kompromisu ida ho Maromak, liuhosi aliansa domin batizmál nian, wainhira ita sarani, katak ita halo kompromisu ida ho Maromak. ita sai ema foun. Tanba Maromak halo kesi ita ho nia domin, halo ita sai maun-alin Evanjellu Kristu nian iha fatin hotu-hotu, iha ne'ebé de'it no wainhira de'it. Nune'e mós ita haree husi parte ida katak Na'i Maromak, ita foin selebra ita-nia 23º aniversáriu ita-nia independénsia nian, ou restauração da independência. Ida-ne'e hafoun nafatin ita-nia aliansa domin ho Maromak, Maromak nia domin ho ita. Jadi ita la soin, ita la iha kbiit, ida ne'ebé hakbiit ita, ida ne'ebé hafurak ita, ida ne'ebé hakmanek ita, Maromak nian. Maromak, ida-ne'e mak halo ita sai vitoriozu, povu vitoriozu ida, povu eroiku ida, hodi ita loron hirak liubá ita selebra ita-nia restauração da independência. Katak Maromak nia aliansa hakbiit ita, Maromak nia aliansa ne'e halo ita sai ema foun, halo ita sai ema ne'ebé katak profisionál iha ita-nia moris loroloron nian. Maluk sira, profisionál ne'e la'ós atu sai diploma. Profisionál ne'e la'ós atu tuur iha kadeira A ka B ka C. Maibé oinsá ha'u-nia relasaun ho Maromak, oinsá relasaun iha família, oinsá relasaun iha bairru, relasaun iha sosiedade, relasaun iha kreda, ba malu, hodi sai hanesan espresaun de transformasaun universál ba ita-nia relasaun ho Maromak no ho maun-alin sira. Katak fidelidade iha aliansa domin nian lori transformasaun ba moris tomak. I nune'e mós katak iha nia kontinuidade ida-ne'e, bainhira ita ema hanesan moris iha família, inan-aman, feen ho la'en ho oan sira, manorin-na'in sira ho estudante sira, sosiedade ho sosiedade, ita ema ho ita ema. Oinsá mak ita atu bele moris iha domin ne'e? Ita haree hanesan kazu ne'ebé akontese iha Bobonaro ne'ebá. Bainhira oho malu, tuda malu. Ida-ne'e hatudu katak ita buat ruma kois hela iha ne'e, ou iha hela sikatrís ruma ne'ebé seidauk hetan ninia kura ida loloos, tanba ne'e mak iha selebrasoens importante, importantísimu ba ita-nia rain, ba ita povu Timor-Leste, akontese buat sira hanesan ne'e, ne'e hatún ita-nia integridade, ita-nia dignidade hanesan sidadaun, hanesan povu ida ne'ebé iha ninia soberania rasik. Ne'e duni maluk sira, Evanjellu lori ita atu buka hadomi malu, respeita malu, tulun malu. Se iha buat ruma karik ita buka atu hasoru malu, la'ós liuhusi agresividade ita la rezolve problema. Liuhosi ódiu malu ita sei la rezolve problema ida. Só iha rekonsiliasaun, ita iha Maromak nia futar oin, ita dehan: Na'i, ha'u ema mak sala. Ha'u hakbesik ita, husu perdaun. Atu halo ha'u sai liman-rohan Ita-Boot nian hodi lori perdaun, lori domin, nune'e bele hametin nafatin aliansa domin Ita-Boot nian iha sosiedade timorense, iha ita ida-idak nia fuan, iha família, to'o mundu seluk, ou to'o rai seluk. Ne'ebé ohin loron, maluk sira, ita dehan katak mundu moras. Mundu moras tanba sá? La iha domin, la iha respeitu ba malu, la tulun malu. Ida-idak hamriik iha nia ain rua, hodi hateke de'it ba nia an, maibé la hateke hadulas katak mundu ne'e iha ema barak. Ó bele boot, ó bele nabilan to'o ne'ebé mós, katak iha ema seluk mós iha. Nasaun ki'ik sira mós iha, nasaun boot sira iha, nasaun sira ne'ebé dehan problemátika mós iha, maibé wainhira ita rekoñese katak ha'u iha ha'u-nia responsabilidade atu hadomi, respeita ema seluk, hanesan hadomi no respeita Maromak rasik. Tanba ne'e mak aliansa domin nian ne'e lori ita atu hafoun hikas fali ita-nia kompromisu batizmál, ita-nia kompromisu hanesan sidadaun, ita-nia kompromisu hanesan katak eskolante Jesus Kristu nian, hodi hala'o ita-nia misaun, ita-nia knaar tuir lala'ok Kristu Jesus nian. I nune'e mós, maluk sira, ita haree hanesan Moisés, ne'ebé nia fera ulun, fera fatuk, to'o hetan baimatak malirin ne'ebé naksulik hosi fatuk ruin to'o oos ida, ida-ne'e lori transformasaun ba povu israelita sira. Nune'e mós, maluk sira, ita presiza hafera ita-nia an, haluha ita-nia an hodi husik ema seluk atu moris ho liberdade, hanesan ema ne'ebé iha integridade, responsabilidade, hodi haboras ita-nia vida espirituál, nune'e bele sai metin liután iha ita-nia komuñaun, partisipasaun, i hodi hala'o misaun ida de'it, Kristu Jesus nian, ita-nia Na'in, ita-nia Maksoin. Nune'e mós maluk sira, ba família sira hotu, ba joven sira, liuliu ba foin-sa'e sira. Futuru ne'e iha ó-nia liman. Tanba ne'e husu ba joven sira atu hadomi malu, respeita malu, hodi hala'o imi-nia knaar ida ne'ebé ho responsabilidade. Ba maluk sira hotu, mai ita renova hikas fali ita-nia kompromisu, domin ho Maromak, Maromak nia domin ho ita. Katak ho Maromak buat ida la susar. Ho Maromak buat hotu-hotu sei la loos, wainhira ita nakloke ba Maromak. Ba maluk sira ne'ebé fó ona tempu hodi rona ita-nia hasoru malu ida-ne'e, hato'o obrigada wa'in, nune'e Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu. Metin nafatin iha aliansa domin Maromak nian, domin ba malu hodi lori transformasaun ba ita-nia moris no ba sosiedade tomak.